Hnub no ces kho tshuab lub nag hmo mas ntsaig khoom txhua yam ho hnub no ces kho tshuab txawb kom muaj chaw. Tag kis nag kis ces yuav rov qab pib xaws lauj. Nyuag txav pem toj zog no. Ua kom tog tid ti nkaus tid ntag, neb tso txiab tso ub no thiaj tsis poob hauv os. Tshwm saud yog. Yus tub ntshe tsis yog pob. Hnub no peb yaib chaw na, peb yuav pauv chaw nyob tab tom tu nra, tab tom tu nra yuav tawm mus nyob lwm lub os. Vajtswv tso, Vajtswv coj pum peb sawv daws nyob tau peb lub hlis hauv chaw no. Hnub no ces peb ho yuav tawm mus nyob rau lwm lub rau lwm qhov lawm. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv mas hlub peb tshaj plaws li, foom koob hmoov rau peb muaj khaub ncaws hnav, foom koob hmoov rau peb muaj tsheb caij. Txhua yam yog Vajtswv koob hmoov xwb os Vajtswv. Ua koj tsaug rau koj tej koob hmoov pub rau peb. Tub yam yuav nqa lub tub yam no thiab na. Qab me ntsis qab qhov rau tas. Ib txhia noj tshais ib txhia tsis tau noj. Khoom mas ntau tshaj plaws li, ua Vajtswv tsaug txhua yam. Vajtswv nim nrog koob hmoov ntws los rau peb ob tsev yim na. Peb yuav mus ntej tshuav ib yim txiv ntxawm lawv li ib lub thib sawv daws ces lawv yuav tawm thiab lauj. Ib leeg mus nyob dua ib lub lawm. Peb nyob ua ke tau peb lub hlis lawm. Lawv yuav mus nyob dua ib lub, mus nyob ze nyias qhov hauj lwm lawm ces muaj dab tsi los mam sib xov tooj lawm xwb lauj. No ntawd tau pam, loj loj kawg kawg no tau pam tau hauv ntoo tej ntawd. No rau nej saib xwb na. Hnub no ces kho tshuab lub nag hmo mas ntsaig khoom txhua yam ho hnub no ces kho tshuab txawb kom muaj chaw. Tag kis nag kis ces yuav rov qab pib xaws lauj. Nyuag txav pem toj zog no. Ua kom tog tid ti nkaus tid ntag, neb tso txiab tso ub no thiaj tsis poob hauv os. Tshwm saud yog. Yus tub ntshe tsis yog pob. Hnub no peb yaib chaw na, peb yuav pauv chaw nyob tab tom tu nra, tab tom tu nra yuav tawm mus nyob lwm lub os. Vajtswv tsaug, Vajtswv coj pum peb sawv daws nyob tau peb lub hlis hauv chaw no. Hnub no ces peb ho yuav tawm mus nyob rau lwm lub rau lwm qhov lawm. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv mas hlub peb tshaj plaws, foom koob hmoov rau peb muaj khaub ncaws hnav, foom koob hmoov rau peb muaj tsheb caij. Txhua yam yog Vajtswv koob hmoov xwb os Vajtswv. Ua koj tsaug rau koj tej koob hmoov pub rau peb. Tub yam yuav nqa lub tub yam thiab na. Qab me ntsis qab qhov rau tas. Ib txhia noj tshais, ib txhia tsis tau noj. Khoom mas ntau tshaj plaws li. Ua Vajtswv tsaug txhua yam. Vajtswv nim nrog koob hmoov ntug lug rau peb ob tsev yim neeg. Peb yuav mus ntej tshuav ib yim txiv ntxawm lawv li ib lub thib sawv daws ces lawv yuav tawm thiab lauj. Ib leeg mus nyob dua ib lub lawm. Peb nyob ua ke tau peb lub hlis lawm. Ib leeg yuav mus nyob dua ib lub, nyob ze nyias qhov hauj lwm lawm ces muaj dab tsi los mam sib xov tooj lawm xwb lauj. No ntawd rau pam, loj loj kawg kawg no rau pam, rau hauv ntoo tej ntawd. No rau nej saib xwb na.